Solitude, mensonge silencieux. Je marche seul sous les lumières des rues qui ne me voient pas. Les gens passent, les vies s'entremêlent, mais moi je reste là. J'ai appris à cacher mes failles, à dire ça va sans y croire, à rire même quand ça déraille, à faire semblant d'être fort. J'ai des rêves en morceaux, des promesses jamais tenues, des demain ça ira mieux, que je n'attends même plus. Eu caminho só sob as luzes de ruas que não me veem. As pessoas passam, vidas se cruzam, mas eu continuo aqui. Aprendi a esconder minhas falhas, a dizer tá tudo bem sem sentir, a sorrir quando tudo desaba, a fingir que sou forte assim. Tenho sonhos quebrados, promessas que não ficaram. Dia vai melhorar, que eu já nem espero mais. Et quand la nuit me rattrape, je me perds dans mes regrets. J'aurais voulu être capable d'expliquer ce que je ressens vraiment. E quando a noite me alcança, eu me perco nos meus porquês. Queria ter sido capaz de dizer o que eu sinto de verdade. J'ai vu bien c'est ce que je dis, mais c'est faux, tu le sais aussi. J'ai le cœur fatigué de porter des douleurs que je n'ai jamais nommées. Je vais bien devant les gens, mais quand je suis seul je mens. Je cherche un sens à mes silences, à cette vie qui manque d'évidence. Eu digo que estou bem, mas você sabe não é assim. Meu coração cansou de levar dores que nunca soube falar. Eu sorrio diante dos outros, mas sozinho eu sei mentir. Procuro sentido no silêncio dessa vida difícil de sentir. J'ai vu tes silences avant tes mots, tes sourires quand ça va pas trop. Tu fais semblant d'être fort devant moi, mais ton cœur parle quand tu te tais. Je connais tes peurs, tes combats, même ce que tu montres pas. Je suis pas là pour te réparer, juste pour marcher à tes côtés. Vite silêncio antes das palavras, teu sorriso quando dói demais. Você finge ser forte comigo, mas teu coração fala em paz. Conheço teus medos, tuas lutas, até as que você não mostra não. Não estou aqui pra te consertar, só pra caminhar de mão em mão. Et je te comprends même sans parler, quand ton regard veut s'échapper. Je te comprends même quand tu doutes, quand t'as l'impression d'être seul contre tout. J'ai pas besoin de promesses en l'air, juste à vérifier même quand elle fait mal. Je te comprends, je te prends comme t'es, et c'est pour ça que je t'aime. Eu te entendo sem você falar, quando teu olhar quer fugir. Eu te entendo mesmo na dúvida, quando o mundo parece cair. Não preciso de promessas vazias, só da tua verdade mesmo se doer. Eu te entendo e aceito assim, e é por isso que eu sei te amar. Je ne suis pas arrivé entière jusqu'à toi. Je suis arrivé fatigué de la vie, avec le cœur rempli de peur et l'âme un peu abîmée. Mais toi, tu es venu doucement, sans promesse, sans pression. Tu m'as regardé dans les yeux, comme pour vraiment me comprendre. Eu não cheguei inteira até você, cheguei cansada da vida, com o coração cheio de medo e a alma um pouco ferida. Mas você chegou com calma, sem pressa, sem prometer. Você me olhou nos olhos, como quem quer compreender. Tu n'as pas essayé de me changer, ni de me réparer vraiment. Tu es juste resté là, présent, simplement. Você não tentou me consertar, nem me pediu pra ser diferente. Você só ficou ali, presente, simplesmente.
Amour et pour moi, ça c'est l'amour. Ne pas partir quand ça pèse. Rester même dans les jours difficiles, quand la vie nous met à l'épreuve. J'ai pas besoin de perfection, juste de vérité, d'attention. Si tu restes quand je tombe, alors ça, c'est l'amour profond. É isso pra mim, amor, não ir embora quando pesa. É ficar mesmo nos dias difíceis, mesmo quando a vida aperta. Eu não preciso de perfeição, só de verdade e atenção. Se você fica quando eu caio, então isso é amor de coração. Peut-être qu'un jour je dirai que ça va vraiment. Je reste parce que l'amour c'est pas juste un sentiment. C'est choisir chaque jour de rester num mundo que cansa e machuca. Eu fico com você, mesmo quando tudo fecha, mesmo quando dói. Porque amor não é só sentir, é escolher ficar longe do bilingue. Je reste. Fico même quand le monde pèse, mesmo quando a vida aperta. Je reste. Eu fico parce que l'amour c'est rester vraiment.